Nena mpangoni natipika serkali. Nikitipika sii mpango ajo mairorie olorere. Mairorie olorere amu ntokitin uni muhimu pikimbooyo ena moyian. Ore embae edukuya naa tenemeitoki iltung'anak aiding'a, peelama iltung'anak, nemeitoki airorokino, naa tenepuo nemekure epuoi masishini, nemekure epuoi ewueji naa keiturruro olorere. Embae edukuya ina. Lamito. Ore embae eare naiboorieki ena moyian naa lasima peyie eituku iltung'anak inkaik. Lasima piintuku inkaik amu ore osabuni naa kear ina keeya toonkaik. Naa ore sininye ina kitukoto lasima peakikisha iltung'anak ajo eituku enaa enatejo orministai le biotisho. Ore embae euni naibooyo ena keeya naa tenikinchop inkitambaani aibooyo taata enkiyang'et toltung'anak mincho ejing'u, mincho kijing enkutuk, mincho kijing enkume, nemikijing inkonyek. Kuna kitambaani naitoipieki inkumeshin naitoipieki onkutukie. Inkumeshin onkutukie. Nena ntokitin uni naibooyo ena moyian. Najo kigira taata aifundisha olorere, naa ina paatii nanu ene aifundisha Irmaasai ajoki mataas kuna baa uni naibooyo ele meitai pemedaari. Kesipa tukul. Eimaka naaji ajo egira sirkali apik isipitalini tayari, nepik imasaa naayieuni netii, paa tenelo neponari esiana oltamoyia neidim sirkali aitareto lelo tung'anak pookin. Kake ore toonkolong'i naatulusoitie kitodua apa etii challenge anaa enatolimuo orministai oitasheki imbaa e biotisho, nelimu ajo ore enajing'unye ina moyian olosho le Kenya ketii apa masaa neton aa kuti tolosho, mebaiki esiana anaa enayieuni arashu anaa enagirai aisilig ajo kebaiki esiana oltamoyia, anaa tenakata masaa nabakieki iltamoyia anaa ventilators ontokitin naipimieki iltung'anak loitekini ajo keeta ina moyian, nena reagents, ata doi ninye masks ketii apa erishata neton meetae esiana naidim pooki tung'ani anoto. Kake kidolta taata masks ajo ore piilo ildukai neeta pooki tung'ani. Amaa nena kulie masaa kindipa taata sirkali anoto inaabaiki esiana naishaa anaa keton ake etii enkitisho? Kore tesipata naa lasima peyie ajo kore pee enkolong apa edukuya nang'as ajing'u ena moyian nesipa ajo kuti apa masaa naatae ompukunot tofauti naa kenare ng'ole neetae. Ore kwanza kuna mashinini naisho iltung'anak iltamoyia enkijape, kuna naaji ventilators, naa kuti apa kweli. Ore doi sii mask idamumu ajo lasima pee einyang'uni te ng'ambo. Ore sii kuna mashinini naipimieki olorere tenaa keeta ena keeya peedoli irbulabul lena moyian tenaa ketii naa kuti apa. Kake ayieu najo ore kira serkali kihakikisha ajo kiata taata imashinini naipimieki olorere tenkumoi. Naa kajo doi ninye ata itii KBC tene atodua naa ajo aipimoki nanu. Kesipa, ipimito iltung'anak pookin oimu oimu ena enkishomi. Mulango. Naa idol ajo etaa naa kuna mashinini kumok. Hoo nemajo sii ketabaitie pooki wueji kake etaa etoponari oleng. Ore embae are, ore kuna ventilators naisho iltamoyia enkijape tenelo nemuoyu netoponari sininche. Kake iyiolo ajo ore te dunia nalulung'a tenetii enyamali naatae ata toonkuapi oolashumba naa nena ventilators amu meetae naitosha. Kake ayieu najo etoponari naa ore universities e Kenya iterutua aitobir kuna ventilators. Kesipa tukul. Idamu sii ajo ore kuna kitambaani naitoipieki nkutukie onkumeshin meetae apa. Kake idol taata ata te reserve ajo ketumi amu etaa kegirae aripu nena tokitin, ata ninye ilfundii ake te sokoni metaa etayioloito iltung'anak le Kenya. Nayieu naishukuru oleng iltung'anak le Kenya, ata paelong paimu Suswa natodua ake iltung'anak eeta kuna kitambaani, idol ajo entoki e maana ina. Ore sii sabunini enkitukoto onkaik, meeta taa nkang'itie ormaasai nilo nemetii enkare osabuni, niaku ekinyokita. Nayieu ake najoki najo ashe oleng amu eton eitu kitum iltamoyia tonkauntini ormaasai. Nayieu narrinyoki ilarikok pookin enashe. Yes. Kake narrinyoki sinche irmaasai terripo nagira arripo. Kesipa. Kake meitosha ina. Meitosha amu eton eado enikipuoita. Keyieu nikiendelea ake Yes. aibooyo ena moyian toonkoitoi pookin anaa naatolimuo olministai lembiotisho.